Careka dî em dê rabîn hên û hêne dîwana here. Lê dîwan jî gel bînerê me nebî ev dîwana wisa naşariyêtin. Lê berî em biçin û qesta bernameyê bikin destpêkê dibêj me heve ne heçê li Ewropa dilê wî yê xweş e. Li Ewropa jiyan zî bi zî bedil dibîtin. Kes kesê nagihîtin. Em dirabîn programê dest pê kên, dê ev rikê di vî programê de Kurda çawa bînîn û dê kê bînî. Ê me êsta ez çîne çûyîn derê. Ev keça digel min navê wê Raza ye. Hevkara me ye. Li hevkara me bî di vî programê de. Raza hewkarek mane. Sonekem baş e tu xwe. Zor baş. Zor hezim li soranî ye. Hez dikim fêrî soranî bibim. Be zor baş e soranekê lê Ey manayê navê tu çi ye Raza? Raza ya enî ştêkî çon bileyî nav dil. Ştêkî nav dil ha ke a. Walla. Manayekî. Yani çi yani li nav dil? Şeyeran e, min girtî ê tiştekî dî ye ê ê ê çi ye? Wekû sirriyek ke hew bê li nav dil ta ke li nav dil te ya be kes navê. Înşallah, înşallah Xwedê xêr bike. Gelek baş e. Raza yek ji hevkarên me yên keç e. Xelka Silêmaniyê ye. Çûnin bes heq e. Qurbanî bim çawî Qurbanî bim çawî min î. Gelek baş e. Zor baş e. Hevkarekî digel me de weko di programê de dê beşdarî hinde cira digel me de ketin. Li Ewropayê min gelek cara dîtiye û gulê bûye bi tiriya Kurda karê restorantê dikin. Boçî em Kurd Tenê vî karî dikin. Em nabêjin hemî lê bara pitirîya wan karê Kurda li Ewropayê karê restoranta ye. Ev e bo çi dizivrîtin? Em heş xwarinê dikin yan jî xwarinê di me dixweşin yan jî em çi şola nizanîn ê li restoran dibin anku xwaringeh. Li Berlînê min diviya ez kesekî bibînim lê ew kese karê wî ji mêj e karê restoranta bîtin. Û ew pirsiyar in dilê me de em dixwazin ji wî bikîn ev kar e mayê bi sanahî ye yan ê bi zehmet e. Ka çi eger me hene em ev rûke li Ewropa bi tiriya me Kurda vî karî dikin. Pêşrew weko min im Raza ye. Merhaba, baş î? Ser çav. Te navê zanîn weke? Kak Pêşrew. Gelek gelek baş e. Pêşrew weko min e Pêşrew bi ez gurî serê te. Ser çav. Çawanî baş î? Bas sax bî, spas. Silav, çi hal e, çi heye, çi Wallah nîne? elhamdulillah, bas sax We bî. çi ava kir, we çi xirab kir? Xwedê îşta Em ê pê ve. Gelek gelek baş e. Pêşraw li Berlînê dijîtin. Belê. Em çira Berlînê nûke? Em nûke li Charlottenburgê. Charlottenburg. Belê. Çi navê to çi xerîb in pêşraw. Gelek baş e. Em biçin restoranta wan bibînîn. Gelek baş e. Gel me were. Pê. Yani heke zor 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 in be dila. Etwanî pişaniyan bînî sta. Walla. Te xwarina xwariye? Xwar zor xweş. Ev çi ev kengî? Gotinê nûke got ev ewil care tê me verî. Pêşraw. Te çi xwar? Birinc û çi bû? Ama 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 hat tu te gel ême bes xwardina xwe. Wallah lazim. Pêşrew hewe restoranteka biçîk li cadeyekê de hebû. Her ev cade hebû? Belê ama her ev cade bû. Ev em nêzîkî 21 20 21 sal em li vêrê. 21 sal? Belê. Baş e maşallah Kurd yani tu genç bişta biçîk bû genç bû. Em li vêrê şol dikir wextî de. Her meresa xwe jî dixwand û her ez piştî meresê tatme şolî jî. Piştî 10 sala me fir'ekê dî vekir pişekê li vêrê bin de. Ev her tu tu kirêkar bû yani amil bû. Û piştî hingê em bûyne şirîketê ku ama em wisa. Û bûyne xudan. Belê ama. Yekem car dukan bû hetan bû ya restoran bû? Ne ne dukanekî biçîk bû. Yani ev wextê dibêjin her nefsî tiştî bes kêmtir bûn. Yani bû nimûne heke nûke hende mirîş bîtin wî demî hende mirîş bû. Biçîk bû. Du sê birincî. 22 sal e Pêşraw li vê mehelê. Belê, erê wala. Gelekî weyne. Ne bu o 22 sal. Ey temeni çend e? Nalay. Temenim. Bes xwe min hiç muşkilem niye valla. Temeni çend takriben? 100 sal. 31 salım temenim. Pîre jina baba. Gelek baş e. Pêşraw çil vêre dikin babo. Ev boriya avê çêdikin ya ava vexwarinê. Tiştekî dî ciyawaz pêşraw. Belê. Ez zanî tiştekî dî ciyawaz. Bo nimûne li vêreke cadeyekê çêken dibînî salayê pêve. A nê ma ve jî teqrîben ev de salekê mîne pêve. Salekê dî bê boriyê ve. Erê wallah dê. Eger welatê me ba li Kurdistanê ba hefteyekî hefteyekî texîr bîtin em hemî dê xwe bêca bêna xwe tengkeyn eva çi ye eva çi hikmet e eva noza çi Wallah العظيم em bên tengîn sehkenî li vêrê bi salat mîne wallah boriyekê ve boriyekê ve. Şulke keçe şulke wallah baba cinu bergê me ciwana bo şûrî maşallah. Tu xwe bila ew jî bê. Wallah hatim bo êra على اساس له تلبم. Çawanî baş î? Berçawan xelû baş î. Xware hene? Sed qiran nîne. Saet 5 îro xwedê hez kete evet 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 ne. Hela mala babê xwe. Birsî te zor? Saet 5 îro zor niye? Birsî te? Ha birsî me wala. Wala min hiç birsî me. Ey to şîn bokê. Dela dela. Sîros di werim neverî ez qurban. Tu xwedê bila ew jî bêt. Çawanî başî? Serçewan xalu başî. Pare hene? Sed qiran nîne. Xelas fêrî Kurdî be. Yê fê yê fêrî Hindî kirî. Yê fêrî Hindî kirî ku ema badîneyê ev ez para te hene sed Qur'ana nîne. Zor spas bo te. Gelek were def me were def me. Bêrê bo nimûne gelek minûva dibînî new neyê welatê te ne bes hej Kurda dikin. Ê rast e yanî gelek bînin exbara televîzyona tişê tisa yanî bara piter gelek hez Kurda Gelek baş em gelek gelek hez dikin bi rastî jî. Gelek spas bo te. Gelek memnun. Şirîkê hewe? Belê em min wextî de nikî şol dikirin û ke em ê dibûne şirîkê. Ey nê bexîl bû. Ne ne. Nê bexîl bû. Sîrus wextê bêjin şitî babo bira ye. Gelek spas Bira ku bes heke ameliyat xwe çawa şû kete ez. Gelek la. Wallah. Ha? Law şû kete. Gelek la. Dibdane dibdane. Dibdane lezê bike lezê me. Ew ştewet? Dema bike bike. Ate okey. Ama غير مطعم دارت بيت. ئینجا بە دڵ بە دڵ ئەیکەم تامی زۆر خۆشە بەسە البرم خارن کشمه بچێکی گرانتر لێ هاتنێ چونکە ضریبە حکومەتیان زێدە کردی خودی هەمە هەمین شتێت گرانتر لێ هاتین وەختی بێژن ئەم ژی شتی هەمیە ئەمە بچەکێ یەت گرانتر لێ کرین بەس gelek نه نه یعنی هەمی تشتا 50 سنت ئۆیرەیەکە هەکە زیاتر ئەم نەچوینە gelek baş تو لە سوید ئەژی بەڵێ لە سوید چەند چەند وەجبەی خواردنە خۆن لە یەک ڕۆژدا وەڵا بە پێی ئەو کەسەیە بەس ئێوە چەند دەخۆن؟ چیەکەن بانیان نانەخۆن و دوای ئێوارە لە سەعات دەوری بەری یەک اینجا یعنی سێ دوای جار ئەخۆنەوە اینجا دوای بۆ ئێوارەش ئا، یعنی سێ دوو جاری سەرەکی هەیە ئا، سێ جار. دوو نان بالضبط. دوو نان سێ نە ئێستا سێ. سێ ئولڤێرێ دوو نان سێ نە دانێت خواردنێ هەمان نکمە بەردەوامە ئەمە وەختی ئەم ڤەتکەین و ئەمە هەمە دەمە حتا بشێ. ئەڵمانیا زۆر ڕێستورانی هەیە کە نانی بانی ئەفرۆشێت کە بە عام زۆر زۆر شتیان هەیە لای ئێمە ئەوە نییە. دەست خۆش ئێستا ئەو نەبوو؟ داوا نەبووە دەبێت تۆست بیکەیت. چه؟ نینە نینە. تا چ گوتی؟ ها وەڵا وتم هاتم بۆ ئێرە على اساس لە هوتەل بم دەستم پیس ناکەم. هۆتێلا چا ڕاستی ئەمە هاتنە گەڕیانێ ئەمە هاتنە شولی gelek başa ebrûkem da tu bizanî şule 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 restauranta çend zehmet e niye؟ ئەی تەبعەن چۆن بوو ئەمڕۆ؟ زۆر زۆر قورسە وەڵا دوو لەفەیەکم کرد و دانەیەک لەسەر سینی بەڕاستی قورسە. وابزانم دەرمەکەن سە پرسیاریشەکەم بزانم ئەگەر داوای ئیش بکەم gelek gelek zehmet e şule şule restauranta şule restauranta li Ewropa heft heşt saeta Henefi şe şe bigirî ساقي حنفي ساقي حنفي هيتا هيتا شو ريستورانتا اوروبا لازم تو هفت ساعتا هشت ساعتا اويش نيت عندك جرا 14 ساعة 12 ساعة شو ئەی تەبعەن زۆر زۆر ئیشەکەن و چەند سەعاتێکە ئیشەکەن مەجبورن زۆربەی جار زۆربەی جار دوانزە سەعاتە. يعني براستيج ما بيام اما دو ساعتك ما بنيب ساعة ساعتك ام شو كين ام جرا واسطين. Zanîngehên zimanê Kurdî li van nêzîkan zor hatine vekirin. Taybet hindek welatan bo nimûne ew welatên Kurd gelek lê dijîn. Bo nimûne li Swîd zanîngehên zimanê Kurdî heye û wan zaroka maf heye zimanê dayik bixwînin. Her wisa ev rûke li Berlînê me gelek cara û li gelek ciha gulê bûye. Hindek mamoste hene me gulê bûye. Radibin wekû xwebexş bi vekirina zanîngehên zimanê Kurdî. Ev rûke li Berlînê mamosteyek heye wekû hunermendek ev rûke rabûye xwebexş bi vekirina zanîngehekê. Ew zanîngeh ya zimanê Kurdî bîtin. Li vêrê huner û ziman têkel bûyne. Mamosta. Karê wî wekû hunermend hatiye berniyazkirin û wekû muzîkjen ev rûke hemî mamostayên zaravên kurdî li vê zanîngehê ew wî hazir kirîne da ku ev rûke em kurd rabîn zarokên xwe xwe re beyne wêrê û hemî fêrê zimanê dayik bibin. Zimanê kurdî zimanek gelekî şirîn e. Ê me êsta ez çîne çûyîn derê. Ez çîm bo lay mamostayek ke ders be çend gencek eya. Înca لەگەڵ ئەوەشا فێری دەرسی چۆن بڵێین موزیقا و ئەو شتانە ئەیا پرسیاری لێ ئەکەین بزانین ئیتر هەنێ پرسیاری لێ ئەکەین ئینجا زۆر زۆر موهیمە لێرە موهیمە لای ئێمە. بۆ؟ لەبەرئەوەی مناڵی ئێرە زۆر کوردی نازانێت زۆربەیان لێرە گەورە بوون ئەڵمانی و سویدی و. دەبێتن هەر منداڵێک هەر زارۆکێکی مە کوردە لە ئەوروپای فێری زمانێ دایک ببن تایبەت نووسین و ئاخفتن ژ هەر وەسە وینە گەلێ باشە مامۆستایەک لەڤەرێ هەیە مامۆستا جوان هونەرمەندێکە بڕاستی ژ هونەرمەندێکی هێژایە زانینگا خوان کو وەکو قوتابخانێکە خوا تایبەت ڤەکریە خەلک زارۆکێت خوتی نەوێری فێری زمانێ دبن سازاکی، سۆرانی، بادینی، کرمانجی، هەورامی زانی بر باشە ها گەلێک باشە ez berî çend sala hatim me zanîngeha wan navê zanîngeha wan a Adar e jî çend kurd perwer in ha. Berî çend sala berî çend sala ez hatim yan pîriya te kiriye çavê mamosta. Sirriyek bêzabet. Wek mîna mîna mîna. Veşartî razaya. Mîna kilo derdekî diyar nekî. Niha em bêjin ku xeyala azadî û serxwebûna Kurdistanê li dilê Raza veşartî ye. Raza ye. Raza ye niha. Ew hemû li dilê min e. Ew mişkile xirte hene. Ka dam dilê bînin der. Bila bila êdî hişyar ke êdî bes e. Dilê me heliya. Li benda wê ne. Ew bi şeref. Ev bi şeref gelek spas. Berî çend sal ez hatim cem te. Destpêka zanîngehê bû, zanîngeh çawa bû, we çi xirab kir, we çi ava kir? Erê rast e. Mîna berê qursên me berdewam dike, kurmancî, soranî, zazakî. Em niha amadekariya qursên zimanên din jî dikin. Mîna? Bo nimûne almanî, ji ber ku em Almanyayî ne, em alîkarî ji dewletekî, saziyekî nagirin. Yanî serbixwe ye. Em serbixwe ne. Ev yek jî alî wî erênî heye, serê me rehet e, kes ji me re tiştekî nabêje. Em ê Kurda tevîn. E, lê aliyekî din jî serêşî heye ji ber ku birêvebirina dibistanê mesrefê wî pir in, derdê wî, derd û kulê wî pir in, ew jî alî neyênî ye. Lê em serbilind in ku zimanê kurdî cara yekem li Almanyayê. Niha sê kurmancî, mamosteyekî soranî û mamosteyekî zazakî yê duyem jî heye. Niha em amadekariya Yani em alîkarî dikin ku du mamosteyên din jî perwerde bikin. Lê bi rastî jî dema programa xwe çûyî de bi xwe ez bi konsertê wana, ahengê wana de hazir bûyme. Bi rastî jî hunerekê ciwan pêşkêş dikin û dengê wî ji dengekî kurdî ye. Ha çi bo nayê gotin, çi bo nayê gotin. Walla rast. Ne dê çavînkê mamosteyê me. Qurbana te bim. Yekta keç birca belek, korî perî çav belek, keziyê reş porê xelek, me ji hev hez kir gelek. Yekta ket birca belek, korî perî çav belek, keziyê reş porê xelek, me ji hev hez kir gelek. Gelo bê ka. Ew kî bû? Nebe yeke botî bû yan yeke amedî bû yan jî ew serhedî bû nawele batmanî bû. Şox û şeng hat. Bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Şox û şeng hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi Dixwaze gelo bê ka ew kî bû, nebe yeke botî bû yan yeke amedî bû yan jî ew serhedî bû nawele batmanî bû. Wey mala min. Wey mala min e. Piranî qursên me online e yanî li ser xet e. Kêm qursên me hene rû bi rû. Piranî ser xet e. Mamosteyên me jî 24 saetan dikarin qursên xwe bi rê ve bibin. Gelek baş mamosta. Lê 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 bo nimûne eger kesek bê xwe fîrî muzîkê bike ew jî her wisa li ser xete yan jî tên vê derê. Gava kesek bixwaze muzîkê hîn bibe gelek caran jî ji me tê pirsîn wek mamosteyê tembûrê ez qebûl nakim. Ji ber ku rû bi rû baştir e. Ji bo hînbûna muzîkê divê mirov hevdu bibîne. Da ku mirov çêtir û baştir hîn bibe. Lê lê hin kes hene qursên online jî birêve dibin. Lê lê keyfa min bi her tiştekî gelekî ciwan hat. Navê zanîngehê Adar e. Navê gelekî meheka ji meheka meheka ciwan ya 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 diyarkirî ye di nava me Kurda de. Dest xweş bo hewe. Evî navê hene çi arêşe bûye çêk nekirin di nava Berlînê de di Almanya de. Yanî rastî tal e, divê ez jî qala rastiya tal bikim, Kurd ji zimanê xwe hez nakin. Yên ku li cem me kurdî hîn dibin ne kurd in, 90% ewropî ne. Ha yanî vê tenê vê asta ez ev ya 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 gireng e bizanîn. Ev ê tenê vêrê bi tiriya wan kî ne? Ewropî ne, keç in, xort in, ciwan in, mezin in, alman in, fransî ne, amerîkî ne, her wekî din. Kurd ji zimanê xwe hez nakin, yên ku niha kurdî hîn dibin piranî ewropî ne. Îca çima kurd baş kurdî nizanin û çima hîn nabin, sedema sereke vîrûsek ketiye bedena kurdan, vîrûsa dagirkerî. Ev vîrûsa dagirkerî bedena kurdan, mêjî kurdan zeft kiriye. Erebî ye, farsî ye, tirkî ye û ew xeyalên xwe, xewnên xwe bi erebî, tirkî, farsî dibînin û dewletbûna kurdan qet xeyal jî nakin. Yên ku xeyala mezin ji bîr bikin, ew çima ji zimanê xwe hez bikin? Pirsgirêka me ya sereke ew e, dagirkerî serê me, mêjî me dagir kiriye. Divê em xwe jî xilas bikin. Em dibêjin serê me tijî kiriye. Ketiye xwîna kurdan êdî, xwîna kurdan diherike. Ev vîrûs e. Gava tu dimirî ev vîrûs bi te re dimire. Em dixwazin bêjin ku zimanê kurdî dijî ji ber ku zimanê me pir dewlemend e, pir zengîn e, surprîzên zimanê kurdî pir in. Lê ergê ji xira mastir ew e. Ne hemû zanîngeh vebû. Ergek dî li ser millet me hemiya hew e. Em zarokê xwe hemiya fêr bikîn û berê zarokê xwe bideyne vê zanîngehên husayên ciwan da ku dema mezin dibin zimanê xwe jî bizanin, mêjûya kurdî jî bizanin, bizanin ev rike welatek me heye navê wî Kurdistan e. Şengên ji wan navên ku gelek gelek hatiye guhêt me. Bo nimûne, tu nûke vîzekê werbigirî û bê Ewropa bo geriyan dibêjine wî vîzê, vîza Şengên. Ez bi xwe yek ji wan kesa bûm, bo nimûne min nezanî Şengên çi ye û min hez kir bizanim Şengên çi ye. Şengên derket gund. Gundek e û ew gund gelek gelekî biçîk e. Belkî akincîn tu wê nebine 2000 mirov. Li sala 2005ê akincîn vî gundî 1725 mirov bûn. Ev rikê gelek gundên me Kurda ji van gunda boştir in. Ev gundê henê ji bilî navê xwe yê berniyas e bê çandina mêwa û tirî. Ev gundê henê çawa berniyas bo sal hemî cîhanê ev rikê kes nîne vî gundê henê neniyasît û gul navê wî nebûy. Li 14 Yûnyo sala 1985 ê demê îmzakirina rêkeftina Şengên lê hatiye kirin li wî demî ev gunde wisa berniyaz bûye. Ev gundê henê dikevîte li ser sinûrên sê welata, Luksemburg, Fransa, Almanya. Dûyûyan dikeve ber wê. Me gelek hez kir rojek ji rojan ez vî gundê henê bibînim. Min destpêkê hizir nedikir ev e gundek e, min hizir kir bajarekê mezin e, welatek e. Nifûsa vî gundî nabîte 1700, nêzîka 1700 bêje 1800 jî. Gundek were meşhûr bît an ku berniyaz bît li hemî cîhanê sera çi. Evî gundê henê êk ji mezintirîn rêkeftin Lê hatine kirin ew jî rêkeftina Şengin e. Şengin çi ye? Şengin navê vî gundê ew gundê nû ke em lê gundeke hosa berniyaz bûye. Li sala 1985ê 26 welatên Ewropa ku rêkeftin li vî gundî an ku li vî cihî ev cihê ez nû ke lê lê hatiye kirin bûye Êk jê rêkeftinên herî giring li hemî cîhanê. Lewma Kurdistan 24 Ewroke jî hatiye Schengen da ku vî cihê wisa ciwan bibînitin û me jî her wisa alay xwe wisa bi ser bilindahî em li van cihan bibînin da ku keyfa me jî bêt. Kurdistan ji welatin gelek gelek herî têjan e û ezîz e ber dilê min. Hindek kes hene dibînî taybet ew ê ser 50 saliyê de û 40 saliyê de gelek hez dikin qesta van ciha bikin. Ji ber wê yekê ku ev cihê hene giringiyeka geleka mezina xwe hey, evî gundî giringiyeka gelek gelek ya mezina hey li Ewropayê hemiyê. Hindek hene ji derveyê Ewropa hez dikin vî cihî bînin. Giringiya vî cihê hene ev roke deng vedaye li hemî cîhanê. Lewma heke nûkê tu bêye vêrê jî çi cihên şînwar in ku yê girêdan çi welat li vêrê nîne tenê alayên tu wan mayîne vêrê ne ku hizirke ku dadgeheka dewlî li vêrê heye yan jî cihek heye ku bo nimûne wezareteka mezin li vêrê heye çi tişt vêrê nîne tenê kafteryayek e û ev alayên e lê sala 1985 ev cihe gelekî girîng bû nûke girîngiya xwe ya mayî kenav. Ya me pê çêbûy, me xizmeta hev kir. Bername li vêrê bi dumayîk hat, xelekên bihên dê xweştir û baştir bin.